Acha, mo paye. Tinini sal chini Panbua tei Uttor Kameng tei joto Panbua amchaini lukurokno tei jotono hambai yapharo ang. Tei tinini sal chini sri sitini je Maharaja Pradyut Kishore bini achaima sal, tini jotono bini achaimano yachaknai hinwi tini jotono phailaijak. Joto amchaini chini dophani bororok tei belaino o salno to chwng poilano tini Panbua amchaio tini ma palaio. Agini simi to palai ma to palai tongo, haiphano chwng oro palaijakya. Tabuk bini jora kahamni bagwi tinini sal chwng oro bini palaimung, bini achaima sal ma palaikha. Belai hambai, tei bono chwng belai hambai, tei phai manjak phainai takhuk bukhuk songno tei okra chakrarokno jotono no hambai. Tei ang tam kok bisi sai saliya, alochona songkhe songkhe kai jotono kisa kisa sana to tongo. Hwnkhe mo salo jotono hambai yapharwi ani kok sorno paikha. Mask bari di. Jotono phung kaham. Tai. Chalo dede. Yang deni no chalo jane. Chini Maharaj Pradyot Kishore ni achaima salno rwgwi chwng TYF, YTF, Youth Tipra Federation, tei Women Tipra Federation, tei Tipra Party bai kobokjak kaisa chini Panbo amchaio chwng tini hall sobha khlaimani, hall sobha khlaimani sobhapoti tei phai manjak phainai chini baki Tipra Motha member rok jotono chobani chibai. Chwng tini o bubagra achaima sal palaimani kaisa no karon chwng jotono sio. Chwng aboni swkang kaisa bazar sapai khlaikha chini Panbo bazaro. Chwng chini kami amchaini borokno bo chwng tini mask bili khaikha, o corona ni jorani jorao chwng mask bili khaikha. Ei je bini je naharmung, chubachuni naharmung, chwng aswk chubachu rimaya phano chwng tini je mask bili khaimani, je kisa bazar sapai khaimani. Abo chini khe thansani kaisa naharmung, chini Tipra Mothani wngwi Panbo Gaon Sabha o. abo khlaimani belai kheno chakha. A jagao tinini achaima salo kok kaisa sana muchungo ang. Tini Bubagrani achaima salno chwng palaio. Tamokhe chwng palai nangkha karon kaisano bo chini dophani bagwi samung tangna phaina phaikha. Chini dophani borokno bo tini twidul tangna bagwi tini bini singhasono yakarwi bo tini chobao nongkhorkha, tini hao nongkhorkha chini bagwi. O salno chwng palai kha, tongthokjagwino khatung khajak khlaino. Karon khe bono chini thangmani lama. Bo kwrwi khai chwng dophano kebo mwthang manglak. Abo chwng bahai khe bini achaima salno palai, bo teibo ayuk kolok khai tongthok hayungo, chini dophani borokni bai kok sathok. Abo Tipra Mothani ADC government phaiwi chwng nugwi tongo, siwi tongo, jotono sai mano, Bubagra jerokhe borokno chubai tongo, bini samung kaham wng tongo, o samung kahamni jora twi chwng bono kaham khai chwng twidul twlangwi logi rwui chini dophani bagwi samung tangna bagwi ayuk kolok khai tongna bagwi chwng bono jotoni thani chini Kaitor wngthok, Ishwar wngthok, jotoni thani chwng ma surinai, bwskang dino bo ayuk kolok khai tongwi chini dophani bagwi samung tangna nangnai. Karon chwng bo kwrwi hinkhe chwng agami dino chini je phainai bobisot projonmorok chwng ekdom kulugwi thanai, chwng jotono pal khe jotono sio abono. Aboni bagwino chwng koina muchungo je tabuk je Tipra Mothani sorkar phai tongma jagao chwng nugwi tongo. Bubagra hai ekjona MDC wngwi, bo tini ekjona chairman, bo tini ekjona party ni kotor wngwi tini sorkar tubang phuru tini party ni pod bo tongya bo, bo tini MDC wngwi thangbo. Bini pocket ni je beton man tongmani, o man tongmani rangno bo tabuk ek bosor dhoriya bo nijini pocket ni rangno khibui bo o sorkari rang naitutwi bo jonogono chubana bagwi bo kok rijak, bo naya wng tongo o jagao. Abo tei bo nukha chwng je borokno jeba bo chubai tongmani, thanai bigoto lockdown o chwng nukha je phatar haste tongnai borokrokno chini bukung bara borokno Tiprasa borokno bo bini rang pocket ni rang khibui tubui phai tongo. Taklai bo haino hai bo hai bini pocket rang khibui phatar hasteni borokno bo tubui tongo. Dophani bagwi samung tangna bai nongkhor phaijak, chwng tangwi bono logi riya tongnai ba. Tini ADC o phaiwi bo bill pass khaikha, Tripura bill pass khaikha. Tini nai di bo je bhabe kok sao, samung bini aphai khe nukjak tongo. A jagao chwng thansa baksa khe chwng jora marinai, logi marinai. O achaimani salo chwng jotono pal khai chwng ma surinai, bini ayuk kolok khai tongthok, tongwi bo chini dophani bagwi samung tangna, samung tangnai. Ebong chwngbo bono logi marinai, tamo bwrwi bodol, tamo sikla bodol, tamo Tipra party wngthok, jotono kha baksa khe chwng je bukung bara tongmani thansa khe chwng bono logi rwui bini ayuk kolokni bagwi chwng ma surilainai. Tini achaima salo chwng bono chwng Kaitor wngthok, Ishwar wngthok, bono hamari rwthok, sal brum brumno bini achaima salo chwng poito salo chwng palainai, Panbo amchai rogo. Ebong phainai sal rogo bo bini je sorir wngthok, joto wngthok, kaham kwrwng tongthok, chwng abo ma surilainai. Ebong bini achaima salno chwng rwgwi, chwng tini kaisa Oprasgoro Komolpur sub division wngwi kaisa chwng football tournament khlaijak kha. O football tournament o jara sikla rok tongnai, aro participate khainani wngthok. Ebong tini je Tipra Mothani je naharmung, o thansa naharmung chwng ma himlainai, o kok saoino ani je kokya samung urun paikha. Tipra Motha ayuk lokthok, Bubagra teibo ayuk kolok khai tongthok, dophani bagwi samung tangthok, Greater Tipraland chwng daktino manthok. Ate chwng palailaimani jotono kha poriskar khe no phaiwi chwng bai baksa, o bazar sapai kisa khlaikha, aboni bagwi belai belai nongno hambai, tai ani khakchangmani nongno yapharo. O khai chini oroni tini hall sobhani sabhapati ang Da Monoranjonni bumung prostab khai. Ang tabuk chini Panbo amchaini Uttor Panbuani Chaudhary chini Motilal Debbarma bo tini kok kisa thangwi nong bwskango narwknai. Protek bisio no palai tong himano semani simi palaijak chwng. Hingkai chwng bino palaimani wngkha chini kaisa nophang bubagra hwnma hai, bubagra mane chini ha malik, nukhungni bo kaisa malik tongo, hingke bo khe chini hani malik. Hingke bo chini ani bagwi ya, nini bagwi ya, bo sara chini Tripura rajyo 19 dophani bubagra bo malik. Tei chwng bono tini phatar hasteni phainai chini Nipin Chakraborty songno wansa koborno chwng bono borom ri tongma slai ba chini nokphangno borom rikha khai teisa sakuku hwnwi chwng borom ma rilaio. Hwnkhe chini Maharaja hai chini nokni bagwi bono kotor kaham khai tongo bo chini bagwi chini kok tongo, hwnkhe chwng bono chini khongnani bagwi chwng jora marinai, chwng chini kok bo chini khongnai. Bini chini khongno bono phan chwng kisa sikra bodol wngthok ba buma bodol wngthok ba party level wngthok, chwng jotono phan marinai. Motha hwnmani kok kha, kok kotor ma ha hai. Sola komsong absano waisa mul kheno duita choi thango. Sola motha ta 1 kg ba 2 kg, 3 kg no khai muli bo sugwi manani kok. Motha joto tongo, motha no kahai swbai sugwi mano. Hingkai aswk kok kolok saiwi chwng football o thangna nango, opas bolo oro jora naisingjak wngkhana. Hingkai aswk soino tini ni, tini.